ass-agi inebgi neɣ n wass-agi ara yawi alamma d At Sedqa ɣer Ugni Yeɣran, d yiwen i d-yellan gar wid irebḥen aseggas-a arrazen n Tiregwa, tasbeddit Tiregwa, iwwi arraz n Ṭawes Ɛemruc deg uḥric n wulac ar 5 iseggasen, s tmacahut umi isemma Tameɣra n wuccen, akka i ttwalim, waki d Ḥamid Mellaẓ, ma iniɣ, azul fell-ak a Ḥamid. Azul fell-ak a Racid, azul merra wid ad d-isemɣen i uqtali. Ḥamid, aseqsi amezwaru, d acu d aḥulfu-inek mi tesliḍ, twalaḍ akken trebḥeḍ arraz n Ṭawes Ɛemruc n tesbeddit Tiregwa n Lkanada? Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Ferḥeɣ yiwen n lferḥ, ur zmireɣ ad t-awzeɣ. Ad wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen s waṭas ɣef ccɣel i txeddmem. Ḥamid Mellaẓ d win yuklalen, acku si zik akken i t-ssneɣ, cfiɣ-as ixeddem amahil igerrzen, leqdic igerrzen, ama deg unnar-agi aseklan, la littérature, neɣ deg unnar-agi daɣen n tẓuri icudden ɣer ssinima d isura. Tura ad tsellem, ad twalim. Ḥamid, a wi yufan, ad d-tiniḍ, d acu i yexdem Ḥamid ar ass-a deg unnar-agi n tsekla akked unnar-agi n ssinima? Acu-nni, amecwar-iw yebda-d deg useggas n 97, ḥaǧa xedmeɣ tamezwarut, uriɣ taceqquft umezgun, umi semmaɣ Iṭij n tefsut. Sinna, liḥa, keččmi amezgun akked Racid Taddart, Bungiɣ, Racid Taddart, Sabum, Racid Iqayed. Nexdem akk cwiya. Yuɣal sinna, mi diɣ nniɣ-as, ad fkeɣ udem nniḍen daɣ, ncallah. Ad d-uɣaleɣ xedmeɣ yiwen usaru, Tḥabbat Iqayel, Ṣudat Iqayel. Asiwel-asen i watmaten-ik ad ruḥen ad fṭren. Wa Yidir, arwaḥet ad tfeṭrem. Aql-aneɣ-d. Mselxir a yya. D lɛezza ma kem-id-afeɣ dagi. Arejmayen a mmi. I ferḥeɣ ma ad d-tiniḍ akka. Wellah armi yelha. If ad txeddmeḍ akka ciṭ n ccɣel, anawa ad tesɣim i ddiɣ imi. A mmi, temẓi-nni ixeddmen zik-nni, tura testeqsa-d ɣur-s temɣer. Akka, acu ara txedmeḍ? Ulac win ifaɛden temẓi. A mmi, ddunit-agi d lǧifa. Ṛebbi ur as-yefki ara lqima. Nekkni kan umi ara nettkellix. Acu ara txedmeḍ? Akka. I Farid akked Ḥsen kecmen-d neɣ mazal? A mmi, kecmen-d di sin ffɣen. Ad ruḥeɣ ad ččeɣ cwiya lmakla, syin ad waliɣ acu ara xedmeɣ. Ruḥ a mmi, ruḥ ad teḥmuḍ ciṭ n llubu. Tura i yečča Farid. I Ḥsen yečča? Sa. Ad ttextiriḍ. Ad iruḥ ad ixdem, ayen d as-ihwan ad t-yečč. Lukan ixeddem a mmi leqrar i yidrimen-is, tili mačči akka yid. Ayen i s-ihwan ad t-yečč. Ma d nekkini, ad ɛeddiɣ ad ččeɣ cṭaḥ n weɣrum. Ddeqs aya akken tewjed akk ad d-taɣeḍ tira tewwiḍ. Way, n ddwiya. Way, kecmeɣ deg tektabin, wa xedmeɣ snat tektabin, wa taneggarut-agi, xedmeɣ-tt-id s tmaziɣt. Acḥal n yedlisen i txedmeḍ, a Ḥamid? Acḥal n yedlisen? Xedmeɣ tlata. Tlata. I warrac imecṭaḥ, tasekla n yigerdan? Xedmeɣ i warrac. D acu iseggasen akka i ten-txedmeḍ? Bon, yiwen xedmeɣ-t deg useggas 2006, wayeḍ xedmeɣ-t deg useggas 2009, yiwen xedmeɣ-t deg useggas 2022. D acu-ten yizwal-nsen, wagi n tmeɣra n wuccen nwala-t, imezwura-nni d acu-ten? Wiḍ, yiwen, bon, sin xedmeɣ-ten tutlayt taɛrabt, yiwen isem-as Uccen iḥercen, wayeḍ Agerruj n tdukli. S taɛrabt daɣen, wis sin? S taɛrabt, kif kif. Ma d wis, tuɣal-d ɣer teqbaylit deg useggas n 2022. Tmeɣra n wuccen s tmaziɣt. S tmaziɣt, igerrez. Tura akka i d-teslam daɣen, Ḥamid Mellaẓ d win, ɛni, ixedmen aṭas deg tsura-yagi, wigad i d-yecfan, kiki, deg useggas-nni n 2000, kiki, ixdem-d aṭas isura i d-yettɛeddin tilivizyuwat. A wi yufan ad d-teḥkuḍ d acu-ten isura i txedmeḍ, isura? Bon, isura, xedmeɣ-t isura. Win tilivizyu yesserɣen Lezzayer, d winna, Sliman deg lxuf. D tasusmi axir-im. Akka i s-ihwa i yelli-m. Mi tceggeɛ s apulayi ad tawi lqahwa, ad tsawal a Racid, wala ad tsawi a Ǧamal. Yernu d Ǧamal i mmi-s n taddart-is, tefhem-id kan tagi dɣa tefhem. Neɣ d keččini i d-iyi-iceggɛen, d kečč i d-iyi-iceggɛen. Ma ur iqawa-s i Racid, ad s-awiɣ i wayeḍ. Dayen, tura keččini acu i k-yuɣen akkagi? Meqqar bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer mi tewwi lqahwa s apulayi, ad tsawal a Racid mačči a Ǧamal. Neɣ ad tsawel ay ixeddamen, ayɣer? Ah, tura kif kif, win umi tessawel kif kif, neɣ d ixeddamen i sin. Mxallafit, winna d aberrani, wagi d taddart. Yernu ayen akka i tessa deg uqerruy-is, ɣas ad tekkes. Winna d axeddam, nessexdem-it. Aya Ǧamal d axeddam, tessxedmeḍ, ayɣer d Racid kan i tḥeqreḍ? Aẓar-agi d-iqqimen, kenwi ay t-ikemmlen. Ah, mi tura fehmeɣ. Ayen sliɣ d ṣṣeḥ. Ṣafi, tebɣiḍ ad taɣeḍ Racid. Amek, nekk wwiɣ-t-id d axeddam, ur yeẓri s anda yerra aqerru-s. Fkiɣ-as agaṛaj anda yeggan. Taggara, iruḥ-d ad iyi-iwṛet, ad yaɣ weltma. Ili-k xersum yiwwas d argaz, ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik, ur ttqara ara tilawin xeddment di lecɣal. Ṣṣber d aḥbib Ṛebbi. Sin-agi d-yadin tilivizyu tis ṛebɛa n Lezzayer. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad d-truḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. D'accord. Et tura, tella txedmeḍ tisura, ad nwali abruy seg-sen, kra seg-sen, walit-tt-id. Ad nuɣal ɣur-wen. Xṭi-k ma bɣiɣ ad zewǧeɣ. Atan wagi nniɣ-awen d zzwaǧ xḍiɣ, semmḥet-iyi, ruḥ ad steɛfuɣ. Ruḥ a yahda. Ayɣer as-tenniḍ zewǧ? Nniɣ-t-id kan akka, ẓriɣ ur tt-ixeddem ara. Ur tt-ixeddem ara? Lukan ad d-yawi tilemẓit, ad d-ternu dderya, ḥseb neffeɣ. Ihi ad zewǧeɣ, ad d-awiɣ tilemẓit, win ur nferreḥ ara deg-wen ad yeffeɣ. Si leɛqel-a ur k-itteffeɣ ara ya. Nekk ur k-wafqeɣ ara di ṣṣura-agi tebɣiḍ ad txedmeḍ. Ɣas ḍelmen-k warraw-ik, ad nini ay tufiḍ iḍelli. Ma ḍelmeɣ, semmḥet-iyi. Belɛid yesɛa nniya, d arraw-is i d izerman, bɣan ad ččen idrimen-is, ad ceggɛen s axxam n yemɣaren. Ǧǧa-ɣ ad nɛic ddunit-nneɣ akken tt-nebɣa. Ɣur-m lḥeqq, ddunit tecbeḥ, ad tt-nfaṛes. Wellah, a lukan mačči d idrimen-ik ur k-uɣeɣ ay aččemɣar. Aniwer i k-iruḥ leɛqel-im, acu i la tettxemmimeḍ? Ad ttxemmimeɣ melmi akka tekfuḍ axxam-agi-inek ajdid ad nruḥ ar ɣur-s. Ɛyiɣ nekkini di temɛict-agi. Ur ttaggad, ad yuɣal ad yekfu s ṣṣeḥḥa d lehna. Ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad telseḍ, u ad tferḥeḍ. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekkni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Rreẓ aẓru, a Ɛmer, rreẓ aẓru! Lweqt-agi n rrehmi Farid. Wissen anda akka yella tura Farid? Lqehwa-yi. Sawi-yas ad nẓer anda yella tura. Imi axeddam i yella, amek ara ǧǧeɣ lqahwa ad d-iruḥ? Sawi-yas ad d-iruḥ, ad aɣ-yaqen, ad d-immuɣ yiwen ad as-d-iqqar dinna. As-nsiwel. Wellah, axxam-agi n weltma ara yessefraḥ. Ad sen-ibarek Ṛebbi lmumnin. Ijreḥ-aneɣ wayen i yexdem wergaz-im deg-neɣ. Uya d argaz-im yella wayen i yexdem, mačči am yiwen n Ṛebbi. Akken yebɣu iḥayyi-yi, ur ilaq ad aɣ-d-issufeɣ deg yiḍ. Neɣ d yemma. Ma nniɣ-d argaz-iw ur ḍlim ara, uya d nekk ur ḍlimeɣ ara. Atan uɣal-d. Donc, ihi, aten-id, axeddim amezwaru i txedmeḍ yakk amahil neɣ ccɣel i txedmeḍ amezwaru, d taceqquft umezgun, neɣ di 79 i d-, neɣ akka? Taceqquft umezgun tḥekku-d tedyanin n 20. Ok. 1980. Melmi tt-id-tuɣaleḍ tikkelt tamezwarut? Seg wasmi kan, 1997, ass-nni i tt-uriɣ, ass-nni i tt-id-, sur la scène. Ih, akka, asmi i tt-id-yexdem deg useggas n 98, i teffeɣ-d di la scène, anda akka i tt-id-turareḍ, deg win i yeɣran, neɣ yella wanga nniḍen i tt-id-turareḍ, anda nniḍen? Kunna akk deg CEM deg Iɣeẓran Ziwa, deg Iɣeẓran, daɣen kunna seg Waḍiyen, d la maison de jeunes Iwaḍiyen. Dinna, ok. Deg useggas n 98, akka? 98. Ok. D aseggas anda yemmut, neɣ inɣan Meɛṭub Lwennas, imiren? D'accord. Yeɣ-tt-in si talwit. I tura, Ḥamid, d acu isenfaren i d-iqqimen, tesɛiḍ isenfaren n sya ɣer zdat? Sya zdat, ad ak-iniɣ, ass-a meqqar, meɛna ɛlaḥsab tazmert-nneɣ, tusa tarbaɛt-nneɣ ad theggi, ad nheggi usaru, ur neqqar ara meqqar, ayen yernan idlisen-nneɣ. Daɣen nessaram ad nexdem akkagi un dessin animé s teqbaylit. Ur d-nefka ḥedd isehlen, meɛna d acu-agi ad nessaram. Daɣen ad theggi ad xedmeɣ akken tektabt i warrac imecṭaḥ daɣen, s tmaziɣt, s tmaziɣt, ncallah. Donc, akka ad neslam Ḥamid Mellaz yessewjad, yeɛni taktabt, adlis nniḍen i warrac imecṭaḥ, akken daɣen yessewjad asaru i mu neqqar bande dessinée neɣ tisfifin n wunnuɣen, neɣ dessin animé, surfet-iyi, daɣen yessewjad asaru nniḍen ad d-yeffɣen i sya ɣer zdat. Ad s-iniɣ i Ḥamid tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ, wi yufan tuɣa ad d-tiniḍ ma yella kra i tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ad k-id-sseqsaɣ fell-as a Ḥamid. Nniɣ, sliɣ tanemmirt s waṭas i wigad iqeddcen ɣef tmaziɣt, wid iqeddcen ɣef tnaṣlit. D aya ay d-nini, tanemmirt i yal yiwen iqeddcen ɣer tutlayt-nneɣ, d yidles-nneɣ, d tigmi-nneɣ. Tanemmirt-ik a Ḥamid, i sya nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.